Ruling amang. Amo thik oke yo, amo pleng betik ke thanglongle dei. Thanglongle. Asi rong arong lake hipi rong dei yo. Ipangjok palo yo. Apa na bikin tha. Hako pirthe sining longle kangduk phurkimo angthun avi akai ahut penta Karbi akhei ajutang jubat, porom puthi, pindeng sumpot, nim rokom kangchoklong lapen kechoklim kedokok ajoinesi Indian Constitution along ta Karbi akhei ta isi khei kangthim pu kehok angthek Sixth Schedule ajakong nanghodailo. Lasi lahai phusar phisar aphurkimo angthun ave non kethurmi a-ove akai ahut le thoseta phurkimo angthun ave ateng pen kepaplut pedetji aphan lapen Singhason Karbi Jutang Aterang mate SKJA patirpisi number 20 Singhason ahavar Disobai Longki Ingti arong Aru achiklo niphai 22 arni rong asar ahem along klengdun klengsarpo, rong asarthe, lunsepo, duhuidi, riso ejang, sarpi sarpo kadokave chingrumpet pen rong asar Longki Ingti arit jaidi sok kenongdamji aphan chesiksi hem pen ha inglong arit, rit kenongdamji aphan barlo. Lapen hako pirthe longle kangduk akai ahut penta Karbi akhei ke inglong arit asai kachotiki pensi kachepangreng mate hemtun kachoboche-i. Lasi inglong arit sai kachotiki ke Aru achiklo mate May achiklo sok kenong aporlo. Lasi labangso apor ke kachotonchit apotsi Aru rit nong chingdi pusi hokdetlo. Disobai Longki Ingti arit Aru rit nong chingdi asai kedeng along Singhason ahavar APHLC klembang Deuri Terang ta chetongdunsi dorde phophe ason do-an cherap chetodunlo pusi birta longdun. Lapen SKJA kongchunbang Puron Bey, SKJA maiphu Jiren Teron, APHLC pen Paniram Timung atum chetongdunsi Aru rit nong chingdi asai along ardi. Manja pen Dilip Hanse, News Fast Karbi Anglong. Singhason ahavar Disobai. Pini ke rit nong chingdi lo yo. Itum karbo pen nang apatujoi arit nong chingdi pit. Non ke J I Kathar nong lai prut mat. Karbi arat atum amek prang dak lo non ke jo. Karbi Anglong arat an paduk nangji. Singhason Karbi Jutang Aterang along pini ilitum along kedo-an amedia korte atum aphan pusitame nelitum Singhason Karbi Jutang Aterang ahin pen alangtum aphan nangkacherap nangkachetodun labangso aphuthak nelitum Singhason Karbi Jutang Aterang pen alangtum aphan kurvangthu kardom pajirpon-iklo. Lasi kardom nangtum aphan. Lasi nelitum Singhason Karbi Jutang Aterang ahin pen patirpi ponsi pini Aru nong chingdi. Labangso Aru nong chingdi kopi apotsi kebi pon nangkok ma, lake ha iphisar iphusar atum angthun pen Aru nong chingdi labangso aporom aputhi lapuson do. Laso labangso aporom puthi ateng masi pini itum Singhason Karbi Jutang Aterang ahin pen kecharli ta kecharli ponlo, labangso alun atomo along kopine akechok ke akelele lapuson dokok tahai mene lang. Sitame Karbi Anglong arat aphan pusitame nelitum Singhason Karbi Jutang Aterang ahin pen choningri pon ke lalo, je nelitum labangso alun atomo kechok damde ba kele damde kedo-an pusitame alangtum ahin pen nelitum aphan puthot nangpari nangpakeng thupo pusi nelitum Karbi Anglong arat kedo-an aphan pusitame nelitum choningri pon Singhason Karbi Jutang Aterang ahin pen. Pini. Any question? Ahoklo itum pini dak Singhason angkang mate dak Disobai Longki Ingti arong along itum Singhason Karbi Jutang Terang ahin pen Karbi mate Aru Nongchingdi bangso asai kedeng ke ilitum hako iphi aphu angthun, itum ajutang, itum keklem kedam angthun, laso ajutang ansusi pachethang thunang. Ahoklo itum pini keklem along pini kele damde ta do tahai, kechok damde ta tame, itum atok ano kedo arat atum aphan tame pachini kangtung ke mo aphi ansusi chethan mate chepare ponnang. Te bangso asai amo abangke itum Rachari asong pule pudam kali, itum lake itum isi culture mate jutang amo ansusi kepangcho ba pachethang laso amo si itum kedeng. Okol itum non abangke Aru Nongchingdi, ladet kali itum ajutang along ason ason dopik, je hem wahi ke-en amo punon ba rit non, rit kenong amo ba jir kedam amo sitame do. Lasi ansusi sitame lahai amo sitame itum ansusi klem kedamji aphan sitame ining kehang do lapen dak kethe keding atum sitame ba klem kedam amo ansusi nangkachetudunji aphansi media hoi pen itum aphan choningrilo je ansusi pachethang ponnang ba ansusi pangchonang itum methang ajutang Karbi ajutang ansusi pangchonang pusi neli bangso media atum aphan pachethang dun aphan ning hanglo, kardom. So, Ri Nongchingdi kebi nangkok alamthe ke lapu helo. Lasi halabangso ahut Bol-e kiri pu ta pu, Dumili kiri pu ta pu, laso ahut si kebi, laso angthun angthun vangbomsi ri kenong mate jir kedam lapuson dolo, lasi Ri Nongchingdi, Aru Nongchingdi, Aru chiklo si labangso nong-ikji. Laso kenong ahut luthi kangthum lapuson do, luthi kangthum la mata lun pensi ingthum dam nang. Lun pen lasi telong pen ingthum po, lasi telong apharman ke ilitum ba telong arvo si pensi ingthum-ik damlo, non pini apaklang lason iklo. Lasi halaso vangbom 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 pensi la phu angthun phi angthun pensi nelitum ta la Ri Nongchingdi kopi pusi bi nangkoklo. Laso kebikok ajoine ke ilitum ta aphi abang ilitum kimi atum paklangkle pote vir-ikdetpo, lasi laso kevirdetji aphansi nelitum ta cheng-ik thulo, nelitum kecheng ponlo. Lasi laso ke phu angthun phi angthun virdetji pusi nelitum kebilo, lasi pini thot seta Ri Nongchingdi kebi nangkok ke Aru achiklo si nong-ik, achiklo kaprek lapuson ke lun bide, lasi Ri Nongchingdi pu kepu-ik lapuson ik helo. So, aprom aputhi ateng pen pini itum non kengdun sarpo atum sok kenong ja porikpo, tapi itum along labangso alunsepo atum, kedo atum tame alangtum labangso aprom aputhi ateng pen alangtum lun tomo pu tame alangtum ahin pen lun pon-ikpo, lasi non abangke ilitum kengdun kengsarpo atum nangtum sok nang kebarji aphan nangtum ja pon-iknon, aphrang damnon dak. Tangte. Iyo nangne klengdun, nangne klengsarpo atum. Iyo lasi peda dap le, peda bani le. Iyo lasi nang sar akengri, nang lar akengri. Iyo nangli bongchin pen, nangli bongkrok pen, nangli hormai pen, nangli horthai pen, nangli banta pen, nangli bohot pen. Iyo sar akengri along, lar akengri along. Kardom nangchipi, charli nangchipi, banta nangchipi, bang bohot nangchipi, hormai nangchipi, horthai nangchipi, bongchin nangchipi, bongkrok nangchipi ke. Iyo pia kesung ma, pia keboi lo ma. Lasi. Iyo nangtum, iyo riso angbong tong, ejang angbong tong, riso alam tong dolo ma, ejang angkang alam tong dolo ma. Ma tangte, iyo nangtum keklem, keklem ho tong, kedam ho tong, klengdun aphan, klengdun pen tong, klengsarpo atum tong, nangtum ajir song atum tong, ajir da atum tong, nangtum lamki dolo ma, lamphong dolo ma. Lasi nang sar akengri, nang lar akengri, nangli bongchin dokok, nangli bongkrok dokok, nangli banta dokok, nangli bohot dokok. Lasi neli sar abang tame, lar abang tame, neli klengdun klengsarpo aphan ithever tame pu nanghu nangkok, nanghu nangkok, nari nangkoklo nang klengdun, nang klengsarpo. La media korte atum nanglitum nangkahumri apot choro parpiklo. Pini labangso asai kedeng pon nangkok alamthe ke kedamtang arni ading arjiding klui pen tame ilitum chechinilo. Athe pi apot ma pulo tangte ilitum labangso achiklo la, Aru achiklo alongsi ilitum kaike tame la Ri Nongchingdi pini neli tame kebi pon pon do. Lasi laso apot kopi pusi labangso angdeng pi pon nangkok ma pute, ove kimi atum non kecharli nangji angdeng ahoi alam le chechininedet lasonsi ke-ong thek pon longlo kedamtang arni anta. Tame non ephrang kevangjilang lahai alam kachini aphansi pini nelitum ahokpet akam paklangji si nelitum pini labangso a Ri Nongchingdi abangke nelitum pini dengponlo lapen kevangjilang sitame aningkanvang tame lapuson kedengponji aphansi nelitum pini pen abangke hokpon tanglo. Lapusi kadokave korte ingjir tame labangso Ritnong Chingdi koson ma, koson aron pen ma, lapuson kacharli nai, kacharliji pulo tangte anuttin sitame labangso kelang, nangkelangdunji atum akorte atum tame vang tame, lasi laso apor ahut tame, kaike tame laso adet, laso arni ke puthekthedet sitame, puthekthedet tahai, si kevangji arlang labangso Aru achiklo next 2025 labangso aningkan ahut tame labangso Ritnong Chingdi ke ako padopon thuji, si halaso ahut tame nanglitum kadokave inglong arat do-an labangso arni nangchetong nangpete alir acham nangpipun dun asonte kevangji arni ahut ansose ilitum akhei, ilitum apindeng sumpot pen chenglok, ilitum Ritnong Chingdi koson pensi ilitum kechengpon ma, kecheng pen kejut an keklempon ma, halaso angdeng ahoi ta ilitum kadokave ove kimi atum ta chiniponpo pusi nelitum labangso amit, labangso ako program ke dengponlo. Lasi kadokave tame nanglitum aphan tame la media korte mate nanglitum nangkahumri thekpo, nanglitum aphan choro parpilo, kardom.